Okay. It was good. Pagka ikalima ka adlaw, ano liwat an iya ginhimo? Sige daw, hinumdumi niyo. May-ada na light, may firmament, may-ada na mga tanom, may-ada na sun, moon, and stars, and then planets, anything ha outer space. Ha? Ikalima ka adlaw? Isda ngan hin? Tamsi. Tamsi. Tamsi, okay. An kadagatan, ginbutangan han Lord God hin iba-iba nga klase hin isda. Didto la ta igbaw, ginbutangan han, shh, shh, shh. Cellphone mo, kuya. Sige la, mabalik pa ito, kuya, mabalik. Lingkod la. Okay. Ginbutangan han Lord God hin iba-iba liwat nga klase nga mga nalupad nga tamsi. Ikalima. Shh. Uy. Ikalima ka adlaw. Ano naman an siring han Lord God? It was good. Okay. Yana. Adi na kita ha ika-6 ka adlaw. Okay. Ano pang kulang? Tawo. Tawo. Tapos? Okay, ha ikaunom ka adlaw, nasiring an Lord God, magkamay-ada hin mga maglalakat dida ha tuna. Tuna. Okay. Ano man it naukoy ha tuna? An isda naukoy ha tuna? Diri. Diri. Ano man it adi ha tuna nga mga Hayop. O, kahayupan, mga animals. Iba-iba nga klase nga animals, mga wild man or ha domestic nga klase nga mga animals. Okay, may-ada upat an tiil, may-ada duha an tiil, may-ada six, may-ada eight, may-ada liwat an dadamo nga mga tiil. Oo, mga ulalahipan, mga labud, amo ito, iba-iba nga klase animals or mga insects, an Ginoo iton an naghimo. Bisan iton lamok. Tikang gihapon ito ha Lord God. Kay waray tawo nga naghimo hin lamok. Okay, an Ginoo gihapon ito na nag-create ha ira. Okay. Tapos, pagkita han Lord God, may-ada na mga animals, may mga puno na. Shh! Hoy, hoy, hoy. Ano la it an siring han Ginoo? Ano ni, mahuram daw ako, mahuram daw. Makita daw ako. Ulo, ikadi ko la anay ini, ha? Oo, ngada la iton. Diri ko iton dadad-on ngadto ha amon. Ig-uuli ko iton niyan. Ako cellphone. Ay, oo, gihap. Di ko ito naangkunon. Okay. Sige. Kahuman hadto, pag-create han Ginoo, gusto han Ginoo nga may-ada mag-atiman han iya mga ginhimo. Amo siring niya, maghimo kita hin tawo. Tawo nga mag-aatiman hini nga aton mga ginhimo. So, nag-ano hiya? Ano niya gingamit? Naghimo yan. Oh? Ano to? Bones. Tapo-tapo. Nagkuha hiya hin dust, tikang ha tuna, tas iya ginporma nga ano? Tawo. Ano nga klaseng tawo? Babayi or lalaki? Lalaki. Lalaki. Na ano la adton siyahan? Napiyong, na-sleep la. Okay. Pero gin-anuhan han Ginoo. Ginhingaan ano? Diin niya ginhingahan? Baba. Ha? Ha baba? Ha irong. Ha irong, ha nostrils. Okay. Ginhingahan han Lord God. Kahuman? Nagin ano nga tawo? Bisan diri hiya tuod, dust la hiya. Nagin ano hiya? Nagin buhi nga tawo ngan bumuhat ngan hin umano? Gumios. Ano na hiya? Tawo. Tawo. Buhi na hiya nga tawo. Tawo. Ginngaranan hiya nga, ala. Amo iton ngaran, di ba? Hi A? A. Ada. Adam. Ano? Adam. Louis? Adam. Ginngaranan hiya nga Adam. Okay, ano an kuan ha iya han Lord God? Nga hiya an mag-ano? Magbantay. Mag-atiman han mga gin-create han Ginoo. Okay. Gin-create han Ginoo. Okay. An gin-create han Lord God nga mga animals, nagpapadis-padis hira. Ano man adton magpadis? Mga lalaki ngan hin babayi nga animal, nagpapadis hira. So, siring han Ginoo, sige, kamo nga mga animals, sige, pagpadamo kamo.